Happy birthday. Sing! To you. Lakas, ay kalakas. Happy birthday. Happy birthday to you. Ay, si Kat. Happy birthday, Kat. O, si ate muna maghihiwa first. One lang ya ha. One lang sa'yo ha. Dito ka na maghiwa. Oh, layo mo pa. Kat. One cake lang sa'yo. One lang kay ate ha. O, game. Ayun. Oh, dito pa, ito pa, yan pa. Kiss. Uno, ang hirap. Okay. Okay, ganun mo yung cake mo. Ay, nakabawa mo si ano. Ah, o, nenene. Baliktad na baliktad si Ikat. Oh. Ay, kasi si ate muna. Ate muna first. Hindi nyo nahiwa. Hawain mo ayos. Ganun. Ay! Oy! Yay! Si ate naman, ate man. Kasi wala siya. Yay! Oh, mami naman. Oh, mami naman. Yay! Tata naman. It's for you. Ito yung cake mo. Kakainin mo yan. Thank you. Wow, thank you. Huling-huli, si Nenel, di pa tulog. Nel, hi ka muna dyan, Nel. Daddy. Hi, Daddy. Hi, Mami. Saka natulog. Saka tulog. Lola. Lola. Di na uwi. Nenel. Hindi ka nauwi. Oh, no fight. Ikaw dito kaya matulog? Dito ka matulog? Hey, si Nenel naman. So, saan matutulog si ate? Si Nenel. Gigi. Achoy. Yay! Babay ka na, Mami. Okay. Hiwa again. Happy birthday ulit. Sising ulit ha. Game. Sising ulit. 1, 2, 3, go! Happy birthday. Happy birthday. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, you. Oh, yoyo. Si Ay kahiwa. Yo. Oh, si Achoy muna first. Di Achoy ay kayo. Ay ka pala. Sorry. Ay. Yay! Ay, galing Eat mo. cake. Nom. Oh, tinanil naman. Cake mo. Dito. Diyan. Yan. Yay! Ate na cake kasi ate naman. Ayun na yung cake mo. Kainin mo na yung cake mo. Oh, ate naman. Go si ate muna. Yay! Una, ako. Nakabit na to. Dapat pala tatlong ganyan yung binili ko. Tignan mo. Nakabit Hoy! No bite! Panalo. Iwa.